umfana mhlawumbe uzayiphendula ngoku. Because kudala ngoku. Oh, hayibo umuntu njenge 1 million eyi1 ngemitha. Ngemiliyoni nje umuntu usengaphendula ifoni. Noba kudala kodwa iphumile eMonti man. Thixo into enzayenza nala million. Oh. Mansion. I-Benz. Dim ke ukulo. Dim low. Sine-millions ke ngoku no baby. Xa sibiza apha esireni Mr. and Mrs. Million. Amamitha. Amamitha. Andibona basihlale phansi xesha elinye. Andifuna basihlale kakhulu. Naske chonga omakhelwane. Chonga andifuna umolo womakhelwane because ndiyayiqonda uba abasiqomba sisi-millionaires. Eyoku njengoba sisi-millionaires basithatha kancinci. Kudala ndibabona omakhelwane balapha abasithanda. Ndifuna sohlala eFairview babe. Hayi iFairview ayibonakala. eFremont okanye kubekho phaya eSummerstone mani ibe beach view or view ezahamba amanzini amalwandle. Angasibona TV. Pha ezintabeni baby sohlala pha ezintabeni sishiya umpehla apha emva. Good. Singahlali lo lento kakhulu. Ngokutya kahle. Baby nditye kakuhle. Iphi imali? iChristmas neNew Year. Zinhle baby zonke izinto zihambe kakuhle. Iphi imali? No baby, yabona utitshala uScap notitshala uYose. Babendifundisa ibusiness ne-accounting. So that's why the accountant is ngoku. Baby, into ndiyayithanda baby. Noba wenze i-biology ne-accounting, it's fine, all is well and good, it's fine. America, imali le kaRamaphosa iphi la million. Kaloku baby, kuba the accountant ne ndiye ndathi kuRamram yabona la million. How about the invest? President. Yes, President. That how about the invest? Yes, ba qho ngenyanga baby sifumana 350. Qho ngenyanga sifumana 350. Senzela iminutes ezingapha ya siyazi bangaba thina singophephethe. Yabona accountant yanceda i-accounting ne-business kwenzela ba ube iphi million dlengisa? Alokumamela baby. Iphi million dlengisa? Ndiyadlala. Yo, akudlalwa nawe baby. Oh, so ikhona le million. Hayi bengisendifuna omakampehla basibone xa sihamba ngelimousine. Funa sihambe ngo-12. Ngamaviri ayi-12 aqumqumso. Masambe kaloku baby. Mamela kaloku uyanqaweni into wathi unqamula ibhatyazi into. Baby, mamela kumntu wami ndiyakwazi wena ngejiza. Uyayithanda ijiza. Jonga ndiqomba ke ndifuna ukusurprise umntu wami ukuthengela ijiza asuke emamfre kwekho kule million ndangena koJumbo ndikhangela ijiza baby. Hey ayikho ndangena koAugust ndangena koBad Boys ayikho ijiza kithi ndangena koMed Price there's no jiza. Ezinye ivenkile ke bezivalile emamfre ndehla athi gcuwa ngecentana ndikhangele zivalile ezinye ivenkile. Ndikhangela ijiza baby. Ndiqoma ndifuna ubuya kaloku ndingenanto. Ndale ke kanti lapha elenkeni apha eMonti ndafika pha ayile size yakho ku-small zezabantwana. Ndayeka napha sithe sisehla ke ngoku sangena irhini. Yabo apha irhini ndayifumana isize yakho baby. Ndayithenga. Yo ndiwam uSathane akafuna ulala engatyanga. Sathane akafuna ulala engatyanga. Kulale ntuka ke kule nto ndikuxela yona. Ndisipakile mosoza jazz. Ndalala nekhadi lam nelentuka ne-ID yam nelenka yam neefowuni zam yonke into yam pha ethi mna ipha. Nejiza zanto wesindithenge ezantathu zezo uzithandayo baby. Wesi 40,000 eyi-1. Yabona yegold azincedwana ngoBeyonce ziya.
ngiqala ibona lapha ngayisayiza nganomfanekiso ngqondweni baby xa uze pha ufake lages awu madoda yasibona se hayi mamela baby hey sakhwela ke ile ntuka ke avance kholwa si avance abaleke avance amaphara xolile amaphara nako simiswa apha eColchester zibholo zi2 zasixina andiyazi ive ngobani bandinemitha sathatha ngoku le million zathi transfer ibekwa apha mntu wam hayi ilapha kaloku inamakhadi zathi transfera ngoko uyayazi ke baby ndisoncena ndiyayazi imitha ayibalulekanga imitha singayenza nangomso ayibalulekanga nobomi bomntu wakho ndancama nezojiza bendipethele wena woyikukufa uyindoda baby imitha sizaphinda siyizame woyika ukufa Yazi. okay sharp ayinamsebenzi ne transfer ayinamsebenzi unamalini ngoku mamela kaloku baby ijonga unamalini kangisa ngoku mamela indaba ezimandi ewe yeyi bamandi yona bakamaposa bamandi abantwana bakaramaposa baby yo yonke into bayenzayo mani bayenza kamandi yonke into bayenzayo jonga bendingakwazi nothini phela baby bendingakwazi nothini mfundisi so usuke apha dlange sowondiyelwa nabantwana bakaramaphosa andiyanga uyodyola on top of that ubuya usowungenayo nale million mna ndixela abantu ngayo baby wenza kamandi into le ndiyenza kuthiwa ku-DJ benza kamandi laa nto ba-DJ iinkomo ezimandi imiculo bayenza kamandi mani laa nto yam yonke into noba bapheka kamandi qha kodwa yho hayi bayiphiwe sana yho ha bayiphiwe baby impumlo banempumlo yho ekatata zibekwa nje uyabona uba igqibe sonke ezi spaces so unamali awunamali hayi kodwa bandithembisile wena bathe awunamali mamela kaloku baby uyabona la maphara ndifunga umama uyabona ela phara eli abesithi kanye transfera ndilijongile kakuhle uyabona bangabali nomntana esikolo elimzeleyo uyawufelisa unaphakade awunamali hlangisa imali bengakabi nayo kodwa yona ndizawuyenza imali baby phela awunamali phela sudat awunamali uyindoda engenamali awunamali inoba yile nto uyi-60 rand lapha elemkeni ngoku esekhadini masambi soyikhupha 60 rand masambi soyikhupha inkomo at least xa kufika umpehla abasimane noba sisidwethu at least nje ulala nompehla ehamba idlala ulala nompehla masambi soyikhupha lo 60 rand sithenge i-AA masambi iza xa kuyimitha awandisekhona kwezi charges zingaka because oko ndiswipe apha ndiqombe noba mhlawumbi andidanga yatransfereka le nto inoba ngokwakho noba mhlawumbi yi-3 rand phaa elenkeni yefondinisa ndikubalisele akayityanga umntu kabusi imali uyitya namakazi ndumnqanda ti malume hayi inoba nayo ibuye engenayo inesenti yohala ntwana inoba ngoku hey inoba isengxakini ubusi efowunile inxilile ihamba namakazi ndiyibukele lihlobo hayi ndimamele kaloku mna le nto ndiyenzelwayo imandi apha ngole nto ngabantwana bakaramaphosa bavele bathanda mna mani bayenzela mna boyi-2 kanti ukudyolela esithandwa sam oko bendidlalela kamandi into le nto yakho ku-DJ be-DJ kamandi bedrayiva so umntu edyolileyo ngumalume wena khange udyole uyajola umalume kwandini utiphile uvusele 8 yabantu uthi ngopho wam kanye apha kude qomba izawutyiwa le izahamba ingenayo nesenti apha ndamisa ingqondo ndamshiya pha andimazi ndonqenophendula iikozi zikabusi ngoku but wena ubuye ungenamali ayikho kaloku kuthiwa manditransfer benzawuthini baby masijonge le nto 15 rand amnoba ngamanqeni ento wam sundibamba ungenamali awunamali sundibamba sungola fondini omakhelwane kuthe unemiliyoni awunamali